z zagrawką. I na agrawkę przypinasz koszyki. Tu łowię przy brzegu, więc jest 70 z kolcami miękkimi, że jak szarpnę, to drut się wygina, tak? Ale jak ma się ustawić, to się ustawia. Bo bardzo duże kolce, nie? Bo tu jest uciąg, to są takie warunki, jakie lubię, czyli heavy metalowe, nie? Bo tutaj są fajne ryby, po prostu. Koszyk 70. To jest krótszy koniec tej pętli. Dłuższy koniec. Też jest zakończony podwójną pętlą. Normalnie jak do przyponu. I jako jest założona między żyłką główną a przyponem guma. To się nazywa amortyzator dotyczki. A po to, że jak jest kleń albo jaś, to zobacz, to ma, jeśli jesteś jeszcze guzek, to ma z 25 cm, może mniej, może więcej. Patrz, jak weźmie duża ryba, to się rozciąga z 300% albo więcej nawet, nie? I jest szansa, że odjazdy będą zahamowane. No jak weźmie duża brzana, to łowiąc na klipie będzie pobrzanie, nie? Ale takie leszczyki, dziklenie do pół metra jestem w stanie wyjąć, nie? No i do tej pętli z gumy dopinam przypon. Niestety ten odcinek, czyli z gumą, jest mocno niedoskonały, bo bardzo często się plącze i jeśli nie łowisz brzan, ani nie wiem, dużych leszczy, ani na uciągu, to nie stosuj grubej gumy, bo te supły nie pomagają. Nie wymyśliłem, jak to łączyć. Makaronowi bardzo się to nie podoba, no i ma rację, bo bardzo często się plącze, nie? Ale jazia 1,5 kg udało się wyjąć. Myślę, że dzięki temu, nie? No i tyle. Główna żyłka tu akurat dzisiaj jest lżej, bo główna to jest 28. Nie? No dla mnie to jest cieńsza główna żyłka. No to tyle. Mam nadzieję, że byłeś. Krótsze kolce. Krótsze kolce szeroki. Poczekaj. O, tak tutaj. Okleiłem taśmą, żeby się nie wypłukiwało, tak? Tu są krótsze kolce. Bez sensu. Nic kompletnie. Takie albo jeszcze dłuższe. Naprawdę. I rozgięte nie tako, tylko rozgięte na boki. Te 3 cm nic. Jakby ich nie było. Ale to dla mnie. Każdy łowiący ma swoją technikę, tak? Kolet jest po to, żeby ustabilizował koszyk. Jak jest krótki, to jakby go nie było. To odra obok mostu Szczytnickiego? Nie, niestety. To jest kanał w Gajkowie, także od mostu Szczytnickiego do mostu mam 15 km. Zresztą tu jest dużo węziej, no co ty. Ale Wrocław również, także pozdrawiam. Witam u mnie. Jeszcze nie było pytania o most Szczytnicki, także widać, że chyba jesteśmy z tego samego miasta, bo podobne z kamerki. Hirgon Gaming. Jesteśmy w Gajkowie, wiesz, przed Wrocławiem, tak patrząc, jak płynie Odra. A bardzo lubię tutaj łowić, bo cisza, spokój i jest szansa na wyjęcie klenia czy brzany, jazia, leszcza, nawet 4 kg, więc no na razie jaś 1,5. Tak naprawdę to nie wiem, mam jeszcze ostatni rzut chyba i będę się zbierać. Od 10 godzin na nogach, no nie ukrywam, że już trochę zmęczony jestem. Pokażę Ci walory estetyczne tego miejsca, jak teraz słońce jeszcze zaszło i naprawdę siedzę sobie w komfortowych warunkach, jest. Słuchaj, taki mam widok, ściana zieleni. No niestety, tu gdzie siedzę, to mam skarpę za sobą, tutaj graty przykryte na folii z Leroya, żeby mi mrówki nie oblazły i ślimaki. Jest skarpa za mną i rzuca się, no, może nie aż tak bardzo komfortowo, ale no cóż, ale jak chcesz łowić fajne ryby, to nie zawsze siedzi się
jak na Leclercu, nie? Na płaskim brzegu a koło mostu Szczytnickiego też są chyba takie od strony Politechniki, nie? Takie krzaczory, więc nawet tam w mieście hałas, samochody, nie. To nie po mojemu takie łowienie. Wolę tutaj ciszę, spokój. Na ławce łowiłem obok zameczku albo obok mostów jagiellońskich, gdzie mieszkałem i się wychowałem. O proszę. To ja na Gaju mieszkam, wiesz, to ławka. No teraz zrobili tą, jak to się nazywa? Obwodnica Wielkiej Wyspy, nie? To troszkę tam się popsuło na ławce, ale bardzo często na spacer do Parku Wschodniego. Więc też na ławce, nie? No to zobacz. No to pozdrawiam krajana swojego, tak? Gdziekolwiek nie jesteś. Czy myśmy się już polubili? Pamiętam może. O! Robi to dla zabawy. Proszę bardzo. Od strony trójkąta. Nie lubię takich miejsc, wiesz. Tam klientela, która siedzi nad wodą, pozostawia wiele do życzenia. Chyba samemu bałbym się tam łowić, nie? Powiem to tak, wolę jechać tutaj, gdzie są kleszcze, dziki, sarny i, nie wiem, bobry, bo były bobry tutaj na prawo ode mnie pływały, niż łowić w mieście, nie? Mam starszego brata, który się chemią interesował, stąd naukami ścisłymi, chemią, stąd ja chemik tak samo, a żelowe, bo wędkarstwo jest moją pasją. No i tak, no, stąd się wzięła nazwa tego kanału. No nie, no wiadomo, ten kto łowi na ławce w okolicy trójkąta, to wie kto tam chodzi, więc są tam ryby, rekordowe płocie na 44 cm, ale no nie. Mniej się boję dzików chyba i siedzieć w pustym. Ten kto chodzi tam na spacer, to nie wszyscy są źli, ale no. Trójkąt nie ma najlepszego mniemania, więc znaczy najlepszej opinii. O, no i słońce wychodzi, więc tak naprawdę, słuchajcie, mam jeszcze chyba jeden rzut, ale dopina szczytówkę, ja cię kręcę. Albo ryba. Nie, niemożliwe, żeby to ryba była. Breaking Bad. Może też masz kampera? Żartuję oczywiście. Nie wiem co to Breaking Bad. Szeroki od 17 lat albo dłużej nie mam telewizora nawet, wiesz? Więc nie wiem co to jest Breaking Bad. Więc przepraszam. Zaczep jakiś. Coś z dna wyrwałem. No niemożliwe, żeby taka ryba była. Tak, słuchajcie. Już mi się ciepło zrobiło, że napłynęła k***a i... Dobra. Jeszcze raz rzucimy i... Same lenie i byczki. Byczki to nie wiem, ale liny. Wchodził tutaj wcześniej kolega, który łowi tam liny, takie nawet 2,5 kilo, więc już teraz nas nie odwiedza, więc nie wiem, czy łowi, czy nie łowi. Albo przynajmniej się nie wypowiada. Praktycznie mój sąsiad. No i dobra, słuchajcie, całe wiaderko towaru poszło. No drobnicy. Naprawdę nałowiłem się. Następnym razem, jak tu przyjadę, słuchajcie, wyjątkowo będzie jak u mnie. Taki mam plan przynajmniej. Będę od czasu do czasu próbować te
klenie na bardzo duży haczyk, ale... Oj, chyba się poplątało. Będę łowić na pelet. Bo tego jazia, którego dzisiaj wyjąłem, no wyjąłem właśnie na pelet. Pikantna kiełbasa. Już wam nie pokażę, bo schowałem. Stonobejca, pikantna kiełbasa. Gość jest chemikiem i uczy w szkole, zaczyna robić amfę i cały serial wokół tego się kręci. Nie produkuje nic. Wzięło się to z tego, że brat matematyka, chemia, fizyka, taki ścisły umysł i chodził do szkoły średnio o takim profilu i bardzo wcześnie zaczęto go nazywać chemik. No i tak, z racji tego, że jest starszy ode mnie, no to i na mnie też zaczęto mówić. A później jak już poszedłem uczyć się w Akademii Rolniczej na tego inżyniera od żywności, tam w sumie też chemia, no i tak się utrwaliło. Zobaczcie, rzut i okruszki jakieś stukają. Później miał brodę. No to jestem no nie no, jak zacznę produkować, to na A, nie będę wymawiać głośno, to najprawdopodobniej będę przebywać w takim miejscu, że nie mógłbym łowić ryb, więc wykluczone. Przez 5 lat nie móc przyjechać do tutaj? Niechętnie. Kurczę, wyjmę tą siatkę, może coś zdąży wyschnąć, bo później w aucie, jak w kutrze rybnym. No, już nie będzie rzutów. Słuchajcie, więcej nie mam zanęty naprawdę, chociażbym chciał łowić to. No dobra, zanętę mam zawsze więcej, ale nie mam już robaka, uważam, że bez robaka tutaj no musi być pół litra grubego białego to minimum, nie? No ale dobra, to jest moje podejście. Nie zostawiłbyś tego pana w przyczepie paru ziaranych peletu, podjechałbym dzisiaj po południu, spróbował na pelet nawet na tym miejscu, co siedzisz. Dobra, zostawię, oczywiście, Grzegorz. Kurczę, żebym nie zapomniał. A on jest jeszcze, ten w kampingu? Pewnie, że ci zostawię, Grzegorz. No co ty, w ogóle nie ma o czym gadać, nie? Jakiś woreczek zmontuję, coś tam. Jak tylko stoi ten kemping, wiesz, bo nie zwracałem uwagi, jak wychodziłem do góry. Jak jest, to zostawię. Jasne, że się podzielę z tobą. Mam te woreczki, co mam mikrofon w nich czy kabel do powerbanka. To będą one są strunowe, tak? Więc I co to będzie? I chyba będzie krąpik albo klenik, no bo co może być, więc no, co będzie? Nic nie będzie. No, tym smutnym akcentem kończymy zasiadkę dzisiaj. Była rybka i wyrywałem jakieś śmieci z dna do zabrania. Grzegorz oczywiście zostawię. Nie mam już to rzucać, więc słuchajcie. Nie ukrywam, że już trochę zmęczony jestem. Co miałem złowić, to chyba złowiłem, ale będę się zbierał. Po południu może coś siądzie, ktoś mi naprawi pogodę. Przed chwilą chmura padała, teraz słońce. No tutaj też ma padać, więc, ale to ja już dążę przed deszczem, nie? Następnym razem będą 2 wędki, no i taki mam plan, żeby łowić na pelet tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i co jakiś czas będę wypinać i zakładać bardzo duży haczyk, żeby spróbować jakiegoś klenia, które bierze z opadu na duży haczyk, naprawdę duży, nie? Połowiłem. No dobra, może nie aż tak bardzo dużo, ale może uda mi się rajda zrobić. Czasem wychodzi, czasem nie. O, to widzieliście. Nie była mała ryba.
No proszę bardzo, i matki też siedzi na rybach. Przyczajka na grube liny. Z niej nie poznaje miejsca. No i fajnie. Kurczę, tyle ludzi nad wodą, że... Baltic Salmon Classic. A, pójdziecie do Andrzeja, słuchajcie. Siedzi, nie poznaje tej miejscówki. Matt Kinga ostatnio przyszedł do Makarona. O, jakie wyspy płyną, no ale już koniec łowienia. 12:45, tak naprawdę to już się miałem zbierać, ale nie było aż tak bardzo gorąco, słońce zaszło za chmurami, więc można było posiedzieć. Poza tym urlop, więc chilluję. Pójdziecie do Andrzeja, który łowi liny na jakiejś wodzie PZW, ale nie rozpoznaje łowiska. Sobota, no tak, zawsze na weekendy łowi, więc jest też i dzisiaj. Ja się będę powoli zbierać. Czekam, aż się rajd zrobi, ale idę do cienia. Nie mam już to rzucać, więc na spokojnie. Dziś sobota, jutro niedziela, to w niedzielę to nie pojadę raczej nigdzie. Wszystko będzie na maksa zajęte. Poza tym, no nie zrobię zakupów przed jutrzejszym dniem. Nie chce mi się. Może w poniedziałek gdzieś coś z karpiami pomyślimy. Zobaczymy. Mogło być lepiej. Nie było tych dużych leszczy dzisiaj. No ale wiem jak łowić na pelet, więc jak dzisiaj coś tam wzięło, to może i następnym razem też popróbuję na 2 wędki. Czy 2 w nurcie, zobaczymy. No i dobra. Chociaż usiadłem w cieniu, odpocząłem chwilkę. Także widzimy się następnym razem.